Nte ka buloo ko labaŋ ŋa apologize. 'Cause moo bee be a fo kaŋ nte le y'a tooɲaa. Nte maŋ a loŋ ŋa a tooɲaa. Nte maŋ a kalama ŋa Pa Buloo disrespect jaŋ, nte moo ko ŋa a disrespect. Hani, bari niŋ i naata ka a juubee fanaŋ, nte maŋ Pa Buloo tooɲaa, n maŋ a disrespect. N tarata ka Sona le a, wo maŋ ke Pa Buloo ti. N maŋ taa call. N ŋa tu ŋa a call fanaŋ. Niŋ n maŋ a call fanaŋ, niŋ a taata m be move on la Sona. Pa Buloo kana call jaŋ. Pa Buloo ɲiŋ call i be a check la, reject moo mee kaŋ. Boy. Pa Buloo duŋ ɲiŋ mu feeyaa le ti, ɲiŋ call a cika. Ka a fo ko n ka i call wala ne ka. Hello? Pa Buloo. N ka i call le, i ka n na call reject. I ko i maŋ miŋ? Pa Buloo, fo i lafita ka a fo n na number maŋ suutee, n na number ye a delete le, wala fo n na number saayiŋ a filita i bulu? I be miŋ bee fo kaŋ jaŋ a maŋ sense make. Pa Buloo, ŋa i call le, i be call reject. Saayiŋ ŋa i call, i ko ite maŋ, i ye a reject le, siiɲaa saba n ka i call, i ka call reject. Saayiŋ i ko ite maŋ number ɲiŋ suutee. Number miŋ be save ite buloo kono, ite be a fo la ɲaadii i maŋ wo suutee? I be miŋ ne explain la n ye Pa Buloo, nte maŋ feŋ understand jaŋ, n ka miŋ fo, i na number ye a delete. So muŋ na ite maŋ nte la number suutee? Pa Buloo, i maŋ tara feŋ fo kaŋ jaŋ m be miŋ understand. Pa Buloo, m be daameŋ to, kana wo ɲininkaa. Nte ka daameŋ to fo i ye a moyi. Muŋ ne ye a tinna ite ko nte la number ite maŋ wo suutee? I ye a loŋ nte maŋ lafi ka wuri i kaŋ, because niŋ n diyaamuta, hani ŋa feŋ diŋ fo miŋ maŋ ke kasi ti, i ko n ka i disrespect. Pa Buloo, feŋ fo m be miŋ moyi la, because i be miŋ bee fo kaŋ jaŋ a maŋ tara ka sense make. Ite te nte call la bii tiloo, n ka a fo i ye ko haa, n maŋ number ɲiŋ suutee, n maŋ a loŋ ɲaadii niŋ ɲaadii, i ka i laa wo la, a maŋ possible. N ko n na number ye a delete le kodi. No problem. Pa Buloo, ite be miŋ na, ite ye wo tari. I faamaa le, i faa fintita. Okay. Kaa kana je ko n faamaa ɲininkaa la. Awa, n faamaa maŋ ke fuloŋo ti. Niŋ i naata, i naata n tara, i dahaa ka tara n faamaa ɲininkaa. So, bari i ɲaa be kuyaariŋ baake le, muŋ ne be ke la? Muŋ ne keta? Niŋ i ye a je, i ye a loŋ i naata naŋ saayiŋ saayiŋ, i niŋ Pa Buloo tara. Ŋa Pa Buloo call le three times, a ka n na call reject. Siiɲaa fo jaŋo a ye call pick, a ka n ɲininkaa jumaa le mu, n maŋ number ɲiŋ suutee wo le a tinna. A maŋ number suutee, fo Pa Buloo ye i la number delete. Wo diyaamoo siyaata le ko. Bii kewolu. Nte ye muŋ bee ke Pa Buloo. Pa Buloo le mu joŋo ti, wala niŋ n ko a ye a mu joŋo ti a ka kamfaa, bari Pa Buloo mu joŋo le ti. Pa Buloo ye ite la number delete. Bii kewolu. Ite, i ko Sona i buka a follow Snapchat. N be Sona follow miŋ, n na haajoo te Sona kaŋ. Namu, i la haajoo ɲanta tara la jee. Kaatu Sona be kuu la Snapchat. Namu, a jiibee, Sona niŋ Pa Buloo jiibee. Mobile muta le i ye a jiibee. Ɲolu be maaɲaa siifaa la Snapchat. Hee, bari Sofi. N maŋ ke Pa Buloo. Bari Pa Buloo loŋ, fo Pa Buloo jelu le be keeriŋ? Kiliŋ ne, Pa Buloo kiliŋ bee ŋa wo le loŋ. Wo Pa Buloo kiliŋo ye muŋ loŋ? Pa Buloo niŋ Sona be minindi. Wolu le be minindi ɲoo la ko saayiŋ i be foto la. Haa? Ɲiŋ nii kuyaa maŋ soŋ teŋ. Bii kewolu. I ye a loŋ Sofi, nte ka a fo i ye. Pa Buloo maŋ ke kee ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta yere la noo. I be i faamaa la naafulu kesoo taa la, i be a dii la Pa Buloo. Hani i ɲanta tara la kuwo kono le, ɲiŋ fo maŋ diyaa nte faŋo ye, a ye n niyo la faŋo kuyaa. Bari Pa Buloo, n be a ke la ɲaadii? Feŋ wo feŋ Pa Buloo, feŋ wo feŋ Pa Buloo. N ko wo le ye a fo n ɲe le ko ali la business o, i be a dii la Pa Buloo. I ye nte bali, i ye a dii Paa Buloo, wo le fisaata, ŋa a muta i ye wo le fo, a jiibee bii a ye muŋ ke. Kewo maŋ loŋ, wo koleyaata, kewo ye naa sii fo sanjoo, i te a loŋ na muŋ be a to. Paa Buloo fanaŋ ɲanta ɲiŋ ke la ite la. I wonder why Paa Buloo maŋ tara ka na korosi. Nte ŋa Paa Buloo ko, nte ŋa a miira niŋ Paa Buloo tee mu. Bari Paa Buloo nte nte le. Nte ŋa n faŋo la blame, miŋ ye a tinna nte niŋ moo bee ye problemoo soto just because of Paa Buloo. Bii Paa Buloo ko bii a be nte joo la ɲiŋ na. No, i kana i faŋo blame. Ala be Paa Buloo. No, kana i faŋo blame. Kewo, kanoo le ɲiŋ, kanoo le ye i bula a la, kana i faŋo. N maŋ n faŋo la blame la kay. Niŋ a tara kabiriŋ waatoo miŋ na ali ka diyaamu ɲaŋ ka moo. Comme minnu ɲiŋ bee te n tara la. Bari nte fanaŋ maŋ a loŋ ko a be labaŋ na teŋ, fo a ka i la number block. Bari Paa Buloo, ɲiŋ wo seeyaata le, anduŋ ŋa a fo a ye le, n ko niŋ a ye niyo kuyaa, a be n je la le ko tiloo. Ŋa wo fo a ye le, bari m maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna a be minindiŋ Soonaa. Fo Soonaa fanaŋ ye a bo n jalaŋolu to baŋ, jumaa le ye a loŋ? A moo diyaamoo siyaata le. I muɲa. Kana soŋ kee kiliŋ ye i faa, kee keme te i baa de, kana wo ke. Ŋa kuwo tu wo ɲaama. Ala ta. Muŋ ne i faamaa lafita? I faamaa maŋ a kalamuta, i be muŋ ko la? M maŋ lafi n faamaa ye feŋ kalamuta jee. Wallahi, n faamaa maŋ ɲaŋ na ka feŋ kalamuta. Nte si haaɲi ka a fo n faamaa ye n niŋ Paa Buloo problem. Niŋ i ye a fo i faamaa, i faamaa sawo. Nte niŋ n faamaa dunta ɲoo, kuwo miŋ bee tara Paa Buloo kuwo. Paa Buloo kay. Awa, n ko nte saayiŋ n te ɲaajee la banta. Because Paa Buloo kuwo ŋa a kumbu wo le fo n bataa. Nte ŋa n faŋ korosi ɲaameŋ, nte niŋ Paa Buloo la kuwolu maŋ taa. N be wakili la le, ŋa Paa Buloo, Paa Buloo damaa maŋ ke kewo. Wo to a fo i baamaa ye naa bula, hani a maŋ naa. I baamaa la naa fo a ye. Paa Buloo la naa niŋ nte baamaa, Paa Buloo la buloo niŋ nte baamaa la naa, wolu ye ɲoo soto. Bari ŋa a miira ko i baamaa ka naa le puru ali niŋ Paa Buloo futuu kuwo. A maŋ ke puru Paa Buloo, n lafita le puru a ye daŋ a fee jaŋ, bari a la naa niŋ Paa Buloo futuwo. Saayiŋ, saayiŋ, kana naa, i baamaa la naa bula jee. I baamaa la naa maŋ bata. Ite ye a loŋ, m maŋ tara wo diyaamu siifaa kono. Hakkoo boyi, hakkoo boyi. Niŋ wo kay masi. Ala ke doomaŋ doomaŋ. Bii i faamaa a ye tabiroo, a ye domoroo ke. I faamaa.